Ila ddin, a ddin a Ṛebbi-nwen. A ddin a Ṛebbi-nwen, ay Iɛerbuben. Fkam-aɣ axeṣṣar. Fkam-aɣ axeṣṣar, ay Iɛerbuben. Acu, Ḥmed Aberkan, acu k-yuɣen? Amek acu yuɣen? Amek acu yuɣen? Ur tettwaliḍ ara? Ha? Ur tettwaliḍ ara? Ur tesliḍ ara? Ur teẓriḍ ara? Aḥeqq Ṛebbi ma ẓriɣ, s leɛqel kan a Ḥmed Aberkan, hḍer-iyi-d a ddin qessam. Amek ara k-id-hedṛeɣ? Acu yeḍran akka? Amek acu yeḍran? Ur tesliḍ, ur tesliḍ, ur tettwaliḍ? Tɛeẓgeḍ, tedreɣleḍ, tɛemmdeḍ. Ay, ma, ma. Ẓriḍ a Ḥmed Aberkan? Nniɣ-ak, k-id-ihdu Ṛebbi. Amek? Nniɣ-ak, k-id-ihdu Ṛebbi. Ah bon? Ay d-ihdu Ṛebbi, eh. Amek, wwḍeɣ-k-in? Sṭebṭbeɣ-ak-in s axxam. A weddi, ṭixer-ik i tissit-agi, ah. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, acuɣer? Acuɣer ɛni? Ad tesseɣ i yiman-ik neɣ i yiman-iw? Yak i yiman-iw i ttesseɣ. Awa, Ḥmed, sefhem-iyi-d acuɣer ad s-ṭixreɣ i tissit. Bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. Amek? Bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet? Ih, bac ad tkecmeḍ ɣer lǧennet, ih. I lǧennet-agi, anwa, amek i keččmen akkagi? Yeshel. Ad tuɣaleḍ men lmuslimin lmu'minin. Acu-ten wigi diɣ? Wansi-ten wigi? Wansi-ten? L'Algérien, les Algériens, les Algériens lmuslimin lmu'minin. Mi ttagren isebbaḍen i lǧameɛ, d wigi i teqqareḍ lmuslimin lmu'minin. Rǧu a Ḥmed Aberkan s leɛqel, ad k-qqareɣ, ma bɣa ad tkecmeḍ ɣer lǧennet, ṭixer i tissit, ruḥ ad tẓalleḍ. I meɛna, teqqareḍ lmuslimin lmu'minin, d widak i ikeččmen ɣer lǧennet. Ah, ana sidi ad uɣaleɣ lmuslim lmu'min. Ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Anwa ara afeɣ dinna? Ad tafeḍ lmuslimin lmu'minin. Wigi wukud ɛaceɣ akka tura? Ah, jamais. Ha, qebleɣ ara. Ayen dayen, amek akka acu ara xedmeɣ yid-sen wigi? Ɛyiɣ deg-sen nekkini. Ur ḥwaǧeɣ ara wigi, c'est bon. Vive tissit, vive ǧahennama. Amek, 63 sna i ɛaceɣ yid-sen. Ha? Ḥaca lmacakil, ḥaca les problèmes. Leɛmer i d-tban tafat ɣef l'Algérie-agi. Deg waya akka teqqar din i llan lmuslimin lmu'minin. Ha? Ah, ya ma yesɛa waɛrab tafat. Ama tceɛreḍ-tt ad k-tt-yessexsi. Ah, ya ma yella mmi-s n Bexta ixeddmen ayen yelhan. Ma yufa-k-id tebnuḍ ad k-ihudd. Ih. Nniɣ-ak, ruḥ kan ad truḥeḍ, ruḥ. Ruḥ ad truḥeḍ a gma, kemmel abrid-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak, axaṭer mačči akka i xeddmen medden, mačči d lehdur heddren medden wigi. Lukan i d-hedder s la preuve à l'appui, s la logique, ha-t-an acu yellan, twalaḍ lmuslimin d acu d-snulfan, twalaḍ arraw n Ɛisa amek gan, acu ten ttɛicin di la merde, twalaḍ, wala kan lmuslimin lmu'minin i yettɛicin di la merde. D acu, d imakaren. Ciṭuḥ n lpitrul i sɛan ččan-t akk, ddheb-nni ukren-t akk. Baḥwaṣu, 5 et 3 8, ula i lǧib-ik. Ḥader iman-ik. Ih, même amudaɣ sserɣen-ten. Même les gazelles n ṣṣeḥra kfan-tent. Ttɛict wigi ḥwaǧeɣ ad ten-afeɣ diɣ ad mmteɣ ad ten-afeɣ dinna. Iɛumm-iyi yes-sen, iɛumm-iyi. C'est bon. Ah, iɛumm-iyi. Lmuslimin lmu'minin-agi fkiɣ-ak-ten. Nniɣ-ak, uqbel ad truḥeḍ ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Ḥeḍreɣ i sseɛd-iw yenfel. Ḥeḍreɣ i sseɛd-iw yenɣel. Zzher-iw yettwarkeḍ. Ula d iyi-d-ixdem imeṭṭi. Ula d laṣel-iw, ula d laṣel-iw yettwamḍel. Iles-iw yettwasfeḍ. Ama d nekk ara iqeblen tigi. Di tlemmast igi neḥṣel. Neḍḥa-d. Neḍḥa-d nettwaḍfeḍ. Nelḥa-d nettwanfeḍ. Lbaṭel f lbaṭel mi t-nettnadi. Yettuɣaḍ wul-iw yehbel. S wurfan yenfel. Neggra-d gar ifassen n waɛrab aḥraymi. Ay yettuɣaḍ wul-iw yehbel. S wurfan yenfel. Yuɣ waɛrab aḥraymi. Eh, a yemma, vive ccrab, vive ddexxan, vive ẓẓeṭla. Akkagi tella. D tagi d ddunit, d tagi d tamɛict, vive ǧahennama, vive arraw n Ɛisa. Ah, d aẓidan, a d udi, ah, a d udi, ah. D udi, d udi, d udi.